Halleluiah, vanglian Pasian, lungdam ung ei. Tuni-in ah Pau Sian Muang Topa leitungah a pian zawh kum 30 a cinna, tuni-in ah nu le pate, sanggamte tawh tuni-in ah Topa lungdam koh theihna hun pha nong piak manin na tungah lungdam ka hong ko hi. Amen. Pa Pasian, a omna Malaysia panin ah cidamin pi le pu maipha ngahin a khutma a khemate thupha hong piaksak a, tuni ciang sanggamte, a naute Topa Pasian sangkahna a panpih huh zo in, tuni ciang a unaute ngun Topa tan 10 hong khinin nangman thupha nong piak man na tungah lungdam ka hong ko hi. Nangmah mah in Topa ama tungtawn panin zong mailamah cidam semsem, zi hoih ta hoih a neih nadingin zong nangman ah pumpi taksa hong damsak a, nu le pa kinepna tapa u pen ahih mah bangin Topa nu le pa zong cidamin, nu le pa zong tute tawi-in tumin phuakin Topa nangman cidamna khansau takin ah Topa innkuan sung nangman hong makaih dingin, a omna munah Topa a khutma khemate nangman daupaina hong piaksak a, tuni-in zong Topa hih bangin ah 30 cinna lungdam kohna niangtui le mawk zang ding ka hih manun Topa hong luankhiatna in sumbungte nangman thupha hong piaksak inla, cidam tak man maban le Malaysia Topa mat le hente khempeuh panin hong dalsak hong kepsak in cidam tak mah in ah mang tutsak zel a, ka sep ka bawlna uh hi ta leh inn ma lo ma gan no gan tate a kipan nangman ka maban ciatciat uh cidam takin zawhna daupaina ka ngahna kum hong suaksak in ci-in a nungta ka Topa Jesu min siangtho suangin thupha pia in ka zangkhawm ding uh ka biak uh vanglian Topa Pasian aw. Amen. Amen.